Ҫитес ҫул Раҫҫейре ырӑ ӗҫ тӑвакансен, волонтерсен ҫулталӑкӗ. Ҫамрӑксен йышӗнче те таврари ҫынсемшӗн тӑрӑшакан чылай. Вӗсем ыттисене йывӑр лару-тӑрура пулӑшаҫҫӗ, хӑрушлӑхран е вилӗмрен ҫӑлма та хатӗр. Патшалӑх кун пек хастарсене хавхалантарма тӑрӑшать. Шупашкарти ҫамрӑк тухтӑрӑн Екатерина Васильеван Чӑваш Енри юн донорӗсен проекчӗ Раҫҫей Президенчӗн грантне тивӗҫнӗ. Екатерина Васильева аслӑ шкул саккинченех юн парас ӗҫпе кӑсӑкланать. Халӗ вӑл Шупашкарти клиника центрӗнче терапевтра тӑрӑшать. Ҫав вӑхӑтрах ординатурӑра пӗлӳ пухать. Чӑваш Енри юн донорӗсем проектпа аслӑ тата вӑтам профессиллӗ пӗлӳ паракан вӗренӳ заведенийӗсен ҫамрӑкӗсене ырӑ ӗҫ тума ытларах явӑҫтарасшӑн вӑл. Ҫавна май 2018 ҫулта юн паракан кунӗсем, пӗлӳ шайне ӳстерекен лекцисем, экскурсисем ирттересшӗн хӗр. Кун пирки вӑл наци библиотекине ҫавра сӗтеле килнӗ студентсене каласа пачӗ. Унсӑрӑн пуҫне тӗрлӗ видеороликсем хатӗрлесшӗн эпир донорсене вӗрентмешкӗн, мӗн тума кирлӗ ҫак донорство, мӗнле хатӗрленмелле, камӑн пама юрать юн, камӑн пама юрамасть. Питӗ тӗплӗн каласа парасшӑн, мӗншӗн тесессӗн донорӑн питӗ ҫирӗп сывлӑхлӑ пулмалла. Чӑваш Енре юн паракансен станцине кӑҫал 12 пин ытла ҫын килнӗ. Донорсем йышӗнче ытларах 35-40 ҫулхисем. Пӗр хут килсе курнисем тӑтӑшах ҫӳреме тытӑнаҫҫӗ. Кашнинчех малтан пӳрнерен юн парса тӗрӗслев тухмалла, унтан тухтӑрпа калаҫмалла. Пирӗн республикӑри юн паракан станци чи малтанах йывӑр аварисенчи йывӑр аварисене лекнӗ ҫынсене пулӑшать, больницӑри йывӑр чирсемпе чирлекен ҫынсене. Донорсем юн пани вӗсемшӗн питӗ усӑллӑ, мӗншӗн тесессӗн сывлӑх сипленет. Эпир кунта вӗсене тӗрлӗ чир-чӗрсенчен анализ илетпӗр. Ҫав анализсене вӗсем пӗрмаях контролировать туса тӑма пултараҫҫӗ. 2018 ҫула Владимир Путин ырӑ ӗҫ тӑвакан хастарсен ҫулталӑкӗ тесе пӗлтернине Чӑваш Ен волонтерӗсем хӑпартланса йышӑнчӗҫ. Ӗҫлемелли чӑннипех те пайтах. Пирӗншӗн ку вӑл питӗ хаваслӑ пулӑм. Волонтерсем чӑннипех те вӑл уҫӑ кӑмӑллӑ, ырӑ чӗреллӗ ҫынсем. Ҫавӑнпа та вӗсене палӑртнӑ ҫулталӑк ӗнтӗ вӑл вӗсемшӗн те питӗ савӑнӑҫлӑ пулӗ. 2018 ҫул пирӗн волонтерсем валли те вӑл питӗ паллӑ ҫул пулӗ. Ҫакӑнта пирӗн питӗ пысӑк плансем. Пӗрремӗшӗ вӑл ӗнтӗ футбол чемпионатне ирттересси. Кунта эпир хулара та тӗрлӗ-тӗрлӗ мероприятисем пулса пулӗҫ пирӗн. Унсӑр пуҫне эпир тепӗр ҫул пирӗн Шупашкар хулин 500 ҫулне хатӗрлеме пуҫлатпӑр. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Алена Алексеева, Андрей Шоклев, Сергей Адушкин.